qui est ici, qui n'a pas craint d'unir ses pas à ceux de la lépreuse. Et sachez que son voisinage est un danger et son haleine pernicieuse. C'est moi, Violaine. Voix depuis longtemps inattendue. Est-ce vous, ma mère? C'est moi, Violaine, Marat, ta sœur. Chère sœur, salut. Que c'est bien d'être venue. Mais ne me crains-tu point? Je ne crains rien au monde. Que ta voix est devenue semblable à celle de maman. Violaine, notre chère mère n'est plus. Pauvre maman. Dieu est son âme. Et vous deux? Cela va bien. Tout va comme vous le voulez à la maison? Tout va bien. Je sais qu'il ne peut en être autrement. Avec Jacques. Et toi? Tu verrais ce que nous avons fait. Nous avons 3 charrues de plus, tu ne reconnaîtrais pas, Combernon. Et puis nous allons abattre ces vieux murs maintenant que le roi est revenu. Et vous êtes heureux ensemble? Oui, nous sommes heureux. Il m'aime comme je l'aime. Loué soit Dieu. Violaine, tu ne vois pas ce que je tiens entre mes bras? Non. Je ne vois pas, je n'ai plus Dieu. L'âme seule tient dans le corps péri. Aveugle, comment donc marches-tu si droit? J'entends. Qu'entends-tu? Les choses exister avec moi. Et moi, Violaine, m'entends-tu? Pauvre Marat. M'entends-tu, Violaine? Dieu m'a donné l'intelligence qui est avec nous tous en même temps. Il est avec toi, petite colombe. Et il t'aime. Comme avec tous les misérables, lui-même. Il t'a durement châtié. Pas plus que je ne l'avais mérité. Et déjà, celui à qui tu avais livré ton corps t'a oublié. Je n'ai pas livré mon corps. Douce Violaine. Menteuse Violaine. Ne t'ai-je point vu tendrement embrasser Pierre de Craon ce matin d'un beau jour de juin? Tu as tout vu, et il n'y a rien d'autre. Pourquoi donc le baisais-tu si précieusement? Le pauvre garçon était lépreux, et moi, j'étais si heureuse ce jour-là. En toute innocence, n'est-ce pas? Comme une petite fille qui embrasse un pauvre petit garçon. Dois-je le croire, Violaine? C'est vrai. Ne dis donc pas que c'est de ton gré que tu m'as laissé Jacques? Non. Ce n'est pas de mon gré. Je l'aimais. Je ne suis pas si bonne. Fallait-il qu'il t'aimât encore étant lépreuse? Je ne l'attendais pas. Qui aimerait une lépreuse? Mon cœur est pur. Mais qu'est-ce que Jacques en savait? Il te tient criminel. Notre mère m'avait dit que tu l'aimais. Mais pourquoi te laisser croire, parjure? Dis que tu ne l'aimais point. Je ne l'aimais point, Marat. Mais moi, je ne l'aurais pas ainsi lâché. Est-ce moi qui l'ai lâché? Mais moi, je serais morte. Est-ce que je suis vivante? Maintenant, je suis heureuse avec lui. Paix sur vous. Et je lui ai donné un enfant, Violaine. Une chère petite fille. Une douce petite fille. Paix sur vous. Notre joie est grande, mais la tienne est davantage avec Dieu. Et moi aussi, j'ai connu la joie. Il y a 8 ans. Et mon cœur en était ravi. Tant que je demandais follement à Dieu. Ah, qu'elle dure et qu'elle ne cesse jamais. Et Dieu m'a étrangement écouté. Est-ce que ma lèpre guérira? Jamais. Tant qu'il y aura une parcelle de chair mortelle à dévorer. Est-ce que l'amour en mon cœur guérira? Non pas. Tant qu'il y aura une âme immortelle à lui fournir aliment. Est-ce que ton mari te connaît, Marat? Quel homme connaît une femme? Heureuse, qui peut être connue à fond et se donner tout entière. Jacques, tout ce que je pouvais donner, qu'en aurait-il fait? Violaine, s'il y a encore quelque chose de vivant, et qui est ma sœur, sous ce voile et cette forme anéantie, souviens-toi que nous avons été des enfants ensemble. Aie pitié de moi. Parle, chère sœur, aie confiance, dis tout. Violaine, je suis une infortunée, et ma douleur est plus grande que la tienne. Plus grande, sœur? Regarde. Prends-le. Qu'est-ce? Regarde, je te dis. Prends-le. Je te le donne.
Je sens un petit corps raide, une pauvre petite figure glacée. Violaine, ma petite fille, c'est sa petite figure si douce. C'est son pauvre petit corps. Morte, Mara ? Prends-la ! Je te la donne. Que veux-tu que je fasse, Mara ? Ce que je veux que tu fasses ? Ne m'entends-tu pas ? Je te dis qu'elle est morte ! Je te dis qu'elle est morte. Son âme vit en Dieu. Elle suit l'agneau, elle est avec les bienheureuses petites filles. Tu me donnes son corps, donne le reste à Dieu. Non, tu me donneras point le change avec tes paroles de béguine. Je ne me laisserai point apaiser. Ce lait qui me cuit au sein, il crie vers Dieu comme le sang d'Abel. Est-ce que j'ai 50 enfants à m'arracher du corps ? Est-ce que tu sais ce que c'est que de se déchirer en deux et de mettre au dehors ce petit être qui crie ? Et la sage-femme qui m'a dit que je n'enfanterai plus. Et quand j'aurai 100 enfants, ce ne serait pas ma petite aubaine. À qui ressemblait-elle ? À lui, Violaine. Elle n'est pas seulement de moi. Elle est de lui aussi. Ses yeux seulement sont les miens. Qu'attends-tu donc de moi ? Rends-moi donc mon enfant que je t'ai donné. Mais tu ne m'as donné qu'un cadavre. Et toi ? Rends-le-moi vivant ! Mara, qu'oses-tu dire ? Je n'accepte pas que mon enfant soit mort. Est-ce qu'il est en mon pouvoir de ressusciter les morts ? Je ne sais. Je n'ai que toi à qui je puisse avoir recours. Est-ce qu'il est en mon pouvoir de ressusciter les morts comme Dieu ? À quoi est-ce que tu sers alors ? À souffrir et à supplier. Mais moi, je suis sourde. Et je n'entends pas. Et je crie vers toi de la profondeur où je suis. Violaine, rends-moi cet enfant que je t'ai donné. Eh bien, je cède. Je m'humilie. Aie pitié de moi, Violaine. Et rends-moi cet enfant que tu m'as pris. Mais tu vois bien qu'il est mort. Tu mens. Il n'est pas mort. Fillasse, cœur de brebis. Si j'avais accès comme toi à ton Dieu, il ne m'arracherait pas mes petits si facilement. Et demande-moi de recréer le ciel et la terre. Mais il est écrit que tu peux souffler sur la montagne et la jeter dans la mer. Je le puis si je suis une sainte. Il faut être une sainte qu'un misérable supplie. Suprême tentation. Je jure et je déclare. Et je proteste devant Dieu que je ne suis pas une sainte. Violaine, rends-moi mon enfant. Mon Dieu, vous voyez mon cœur. Je jure et je déclare devant Dieu que je ne suis pas une sainte. Rends-moi donc mon enfant. Pourquoi viens-tu ainsi me tourmenter dans ma tombe? Est-ce que je vaux quelque chose? Est-ce que je dispose de Dieu? Est-ce que je suis comme Dieu? C'est Dieu même que tu me demandes de juger seulement. Je ne te demande que mon enfant seulement. Les cloches de Noël, les cloches qui nous annoncent la messe de minuit. Tu n'as pas froid, Mara ? Je n'ai froid qu'au cœur. Prions. Voici longtemps que nous avons fait Noël ensemble. Ne crains point, j'ai pris ta douleur avec moi. Ne pleure point, ce n'est pas le moment de pleurer quand le salut de tous les hommes est déjà né. Il ne neige plus, les étoiles brillent. Violaine, qu'est-ce qui bouge sur toi ? Qu'est-ce qui bouge sur toi ? Je te demande ce qui bouge ainsi sur toi ! Hé, Mara, voici le jour de Noël où toute joie est née. Et nous aussi, un petit enfant nous est né. Ça bouge, ça bouge. Oh mon Dieu, je vois que cela bouge de nouveau. Au nom du Dieu vivant, que dis-tu là ? Voici que je vous annonce une grande joie. Pauvre sœur, elle pleure. Elle a eu beaucoup de chagrin aussi. Prends, Mara. Il vit. Il vit. Et nous vivons. Et la face du Père apparaît sur la terre renaissante et consolée. C'est moi, Aubaine. Me reconnais-tu ? Quoi qu'il n'y ait à la joie ? Quoi qu'il n'y ait à un trésor ? Violaine, qu'est-ce que cela veut dire ? Ses yeux étaient bleus, et ils sont devenus noirs comme les tiens. Et quelle est cette goutte de lait que je vois sur ses lèvres ?